Willaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna kallarik wayru killapi Prefectura marka kamachik ukumanta chikan chikan ayllu llaktakunapi yanapashkakunata willachikrinchik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Medio millón de dólares pankakunawan 95% yaku llankaykunawan paktachimunmi Cumbijín Sacha ayllu llaktapi. Markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel, Dirección de Riego llankak técnicos mashikunawan, shinallatak ayllu llakta pushak mashikunawan yallishka awkarik puncha yaku llankaykunamanta rikukrirkami. Kay llankaykunata tukuchinkapak pankakuna faltashka, shamuk watakuna tukuchishpa sakishun nishpami riksichirka markapak pushak. Cumbijín Sacha kay proyecto yaku charinakun Shimbapi ashtawanka tubo uriman chayamukun. Chay llankayta ashtawanka rurashkanchik kay ishki comunakunawan Cumbijín Sacha, 11 kilómetros ashtawanka yakuta apajunchik, más o menos 500 o 600 usuarios directos, más o menos 2000, 3000 mashikuna hapirin yakuta, kunan shamurkanchik rikunkapak kay mashikunawan funcionamiento yaku, imagínate yaku llukshin, chaypika urimun shamun y ukupi kutin wichimun llukshinakan presión y kaymanta hichashpa ashtawan katinakan. Chay llankayta rurajunchik y chaypakmi kaypi kajushkanchik, pushakuna tantanakushka y pushakuna tantanakuypi ashtawanka ñukanchikpish paykunawan rimankapak tapunakunkapak shamushkanchik, kullki asha paktakrin nin. Chayta ashtawanka rikunkapak shamushkani kunan kay Cumbijín llaktapi. Pero presupuesto mana paktan, chayka shamupi kay shamun watakunapi, este, paktachishun ninkuna, chaymantami ñukanchik ojalá chay shamun watakuna, este, paktachishaka chay obrata de una vez tukuchisha. Kunan ña paypak palabrallata nin, shamun watapi todo esfuerzo rurasha tukuchisha sakisha nin. Mashi Daniel Chiliquinga kay yanapaykunata apuk nirkami, ñami ña 95% llankaykunawan katinchik. Kay llankaykunaka charinmi 11 kilómetros, ashtawan 800 ayllukunamanmi paktanka, 2500 hectáreas allpakunata hichankapak nishpami riksichirka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Mashi Jorge Guamán Coronel, Prefectura Marka Apuk shinallatak Dirección de Obras Públicas ukumanta llankak mashikuna tantanakurkami, Huiwa Yakubamba ayllu llaktapi, 14 ayllu llaktakunapi 51 kilómetros ñankunamanta allichishpa tukuchinka. Ayllu llakta mashikunaka kay material hillaykunawan kay ñankunata allichishpa sakishun nirkami. Más o menos 50 kilómetros ninchik nachu mishu shimipi chayta parejakrin, mana kay Yakubamba kay Huiwallapi nachu. Kay ñuka pushakushka organización kajun ura Alpamalakmanta pacha kallarishpa San Francisco de Quishuar, San Isidro, Batán, Aldea y kay hanani comunakuna nachu, tukuy comunakuna como Toglín, Rayo Loma, La Playa, Yakubamba, Huantubamba, Chinibamba, Yana Urcu de Huiwa, tukuy chaykuna, tukuykunaman ayudakrinchik, pasachikrinchik maquinata. Kaypi maquinata ministishkanchik, ministishka maquinakuna kaypi kajun ninchik motoniveladora, cargadora, volqueta, rodillo, tanquero, tukuy chaykuna kaypi kajushka. Esos trabajos queremos dejar complementando, así como delante lo dije, para buen vivir de nuestra familia, señor prefecto y señores ingenieros. Markapak apuk yupaycharkami pushak mashikunata kay llankaykunata tantanakushpa yanapakushkamanta. Kay llankaykunaka ñami ña kallarishka pasashka 19 de septiembre puncha. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura Marka Kamachik ukumanta uchilla ayllu llakta San Carlos Toacaso kitillipi yaku material hillaykunata kurkami. Kay llankaykunapi 17.000 dólares pankakunatami tukuchishka. Mashi Juan Estrada rimarkami, yakuta chikan chikan watakunata charinkapak urkukunata allichishpa katina kanchik nishpami riksichirka. Porque el agua es derecho de todas las personas que necesitamos regar para poder producir y para mejorar nuestra condición de vida en cada una de nuestras familias. Sin egoísmos de ninguna índole, como vecinos tenemos que conformar estos trabajos, compañeros y compañeras. El llamado es a todos. Y además de eso, a salvar los páramos que todavía existen, que de ahí nace el agua. De corazón le decimos y le agradecemos este recuerdo, aunque esté o no esté en el poder, estará como aquella vez, ya pasan 10 años, pero ya tenemos un tanque reservorio de visión mundial, así tendremos también. En su nombre tendremos, señor prefecto, de que esa parte, cuando el señor estaba de prefecto, nos apoyó. Eso quedará grabado en nuestra comunidad, en nuestros corazones. Markapak pushak rimarkami kay yaku llankaykunawan murukunata mirachishpa katina kanchik, ashtawan ama migracionkunatapash charinkapak nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. A pesar de la igualdad de derechos en el mundo, aún hay niños y niñas que pierden la oportunidad de ser alguien en la vida. Ellos no son el futuro, son el presente. Tienen voz y voto. Merecen la oportunidad de jugar, divertirse y sobre todo de soñar en un futuro mejor para ellos, ellas y sus familias. Esta es la oportunidad de que aprendan, lideren, decidan y prosperen. Les invitamos este martes 11 de octubre a celebrar el Día Internacional de la Niña. Evento especial en el Salón de Honor del Gobierno Provincial de Cotopaxi, desde las 10 horas. Una invitación de Plan Internacional y la Prefectura de Cotopaxi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Ayllullakta Tarqui Pitigua Eloy Alfaro Kitilli chaskirkami material hillaykunata larka hichana yakuta rurankapak kay llankaykunaka ishkipatsak ayllukunamanmi chayanka. Ayllullakta mashikunaka yupaycharkami kay yanapaykunamanta. Primera vez autoridad pushak mashikuna yuyarishka nirkami. Aquí sirve a cuántos barrios porque pasa el canal, pasa Pitigua, Guápulo, Cuatro Esquinas, hasta llegar cerca de la Plaza Canadá o Plaza Animales que era anterior. Hoy, compañeros, estamos demostrando cuando hay voluntad para servirles. Y esa voluntad quiero que ustedes aprovechen. Esa voluntad de ustedes mismos quiero que sea recíproco. Ha hecho de la obra de la acequia y agradecemos, ¿no? Porque sí está muy bien hecha, porque vemos que primera autoridad que viene a este barrio Pitigua a hacer la obra, porque casi hay a veces que, por ejemplo, recién tenemos el alcantarillado, pero ya es cerca de la ciudad y no tenemos casi nada. Y sí quisiera que las autoridades pongan en práctica en este barrio Pitigua, porque necesitamos obras, por como todas las personas necesitan. Kay llankaykunapi tukuchishkami 12.000 dólares pankakunata, 32 litros por segundo yaku urman nirkami, 60 hectáreas allpakunata hichankapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Markapak pushak Huasaganda Pucayacu ayllukunawan tantanakurkami ñan llankaykunamanta rimankapak. Kaypika markapak apuk riksichirkami asfalto ñan Guayacán Huasaganda washayashkamanta. Ashtawan yupaycharkami proceso yanapaykunata riksichishkamanta. Agradeciéndole y felicitándole, señor prefecto, por haber tenido la valentía de venir a dar una explicación de la realidad de los hechos. Quienes entendemos, sabemos que no, prácticamente no está solamente, o no ha estado solamente en manos suyas el proceso, ha pasado a otras instancias como es el portal de compras públicas. Lamentablemente ahí no sabemos qué habrá sucedido y no sabemos los fundamentos por lo que esa asignación ha sido impugnada. La maquinaria tiene que trabajar hasta que empiece el asfalto, por supuesto, compañeros, eso es ya evidente, compañeros de aquí. La maquinaria permanecerá aquí manteniendo la vía Guayacán, Huasaganda, Pucayacu. Así planificado, así está establecido. Y ese es el tema que he dicho, compañeras y compañeros. Kay proceso llukshinakama ñankunata allichishpa katishun nirkami kay ayllu llaktakunapi. Shinallatak 3.500.000 dólares pankakunata kay asfaltado ñankunata yanapankapak charinchik nirkami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kay willaykunata pallamushkanchik shamukanchis ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.